by wyjść na ulicę miasta, na drogi wiosek, by być bliżej nas, by nam błogosławić naszej pracy, naszym trudom, cierpieniom, również naszej radości. I Chrystus stawi się tylko blisko nas, ale chce również być w naszych sercach. Te serca nasze, tak często niespokojne, skołatane, chce właśnie napełnić tym błogim Bożym pokojem i miłością. Naszym rodzinom, naszym wioskom, miastom i ojczyźnie. Uczestnicząc w tej mszy świętej, chcę im błogosławić Najświętszą ofiarę czystym sercem. Dlatego szczerze przeproszę Boga za wszystkie nasze grzechy, za wszystkie nasze przewinienia. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zaświadczamy swej męki, daj nam taką świadomość święty tajemnicy ciała krwi Twoje, abyśmy nieustannie rozdawali w sobie owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Chlebem żywym, który zstąpił z nieba, jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Tego Jana. Jezus powiedział do Żydów: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może dać swoje ciało na pożywienie? Tak do nich Jezus: zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego, nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie.